Valgamaa noorsootöö südamed paneb tuksuma tankla, mis organisatsioonina sündis hiljem kui nimi ise. Selle asustamiskoosolek toimus 27. aprillil 2010. aastal Taageperas ning ametlikult registreeriti Valgamaa noorsootöökeskus tankla sama aasta 9. augustil. Asutajaliikmeteks olid 9 noorsootöö eestvedajat maakonnas: Siiri Liiva, Karin Sallok, Sirli Solo, Angela Saar, Jaana Butov, Lauri Trubins, Sigrid Säinas, Merike Soomets ja Marek Mekk. Sellal oli Valgamaa noorsootöö suuresti planeerimata ja nii haaratigi härjal sarvist. Kutsuti kokku maakonna omavalitsuste esindajad ja 200 noort ning ühiselt kaardistati, eesmärgistati ja genereeriti Valgamaa noorsootöö strateegia. Algas noorte ja noorsootöötajate suur võrgustumine ja võrgutamine. MTÜ Tankla eesmärgiks on läbi noorsootöökeskuse arendada ja toetada maakonna noorsootöövõrgustiku erinevaid osapooli ja nende tegevusi, tagamaks maakonna noorte ja noorsootöötajate huvide esindatus kõigis Valgamaa omavalitsustes ja maakonnas tervikuna. Valgamaa noorsootöökeskuse Tankla igapäevaelu töösse panustab oma vabatahtliku tööga juhatus, mille volitused kestavad 3 aastat. Aastate jooksul on juhatuse töösse panustanud Siiri Liiva, Lauri Trubins, Merike Soomets, Ülla Tamm, Kaia Tamm, Tuuli Mekk ja Margo Metsoja. 2018. aastal valitud juhatusse kuuluvad Maarja Mägi, Marek Mekk, Rasmus Onkel, Margit Kolju ja Egle Kõvask. Neist nii mõnedki on juhatuse tööd varasemaltki maitsta saanud. MTÜ-l on 2020. aasta seisuga 40 liiget. Südamega loodud organisatsioon näeb oma ridades noortega väga erinevate valdkondade kaudu tegelevaid ja kokkupuutuvaid professionaale, kirglike noorsootöötajaid, aktiivseid noori ja teisi inimesi, kellele on noorte valdkonna teemad Valgamaal südamelähedased. Tankla tähistab kõike seda, mille järele Valgamaa noored ja noorsootöötajad pikalt puudust tundsid. See on koht, kus iga Valgamaa noor ja noortejuht saab ennast tankida. Leida oma igapäevaeluks kütet nii ideede, nõuannete, info kui ka enesetäiendamise võimaluste osas. Nii on info koondamiseks loodud noorteportaal tankla.net, arendatud noorte meedialaseid pädevusi läbi noortelehe ja televisiooni, antud välja üle 279 vabatahtliku passi, korraldatud stiilipidusid ja tänureise noortele kui ka noortejuhtidele. Loodud on Tankla koolituskeskus, kus viiakse täiskasvanute koolituste õppekava alusel läbi ühiskonnas vajatavaid tööalaseid ja vabahariduslikke koolitusi, kursusi, õppepäevi, seminare, konverentse ja muid taolisi üritusi noorsootöö valdkonnas. Kunagisest noortekeskuste koostöölaagrist on välja kujunenud Valgamaa noorte suvekool. Lisaks suvekooli traditsioonile oleme partneriks Kaitseliidu Valgamaa malevale, noorkotkastele ja kodutütardele suunatud looduskooli korraldamisel. Abikätt pakume ka maakondliku haridusmessi valinutikalt korraldamisel. Oleme ka partneriks Eesti avatud noortekeskuste ühendusele, et toetada läbi tugila programmi noori, kes ei tööta ega õpi. Noortele on töökogemuse võimaldamiseks ellu kutsutud Tankla õpilasmalev. Hiljuti viisime koostöös USA saatkonnaga läbi ka inglise keele programmi Two in Fun. Lisaks on Tanklal olemas akrediteering, mis võimaldab koordineerida, võtta vastu ja saata välja vabatahtlikke. Tankla on esindatud ka meile olulistes ühingutes, nagu Eesti avatud noortekeskuste ühendus, Valgamaa partnerluskogu ja Valgamaa tervisenõukogu. 2019. aastal andis Eesti noorsootöökeskus Tanklale pidulikult üle aasta noorsootööühingu tiitli. Tankla on koht, kus saab teiste jaoks tankuriks hakata, ehk tulla mingi oma kire ja südamelähedase teemaga, mis puudutab ka teisi noori või noortejuhte ning eksperimenteeridagi selle elluviimisega. Leida mõttekaaslasi, innustuda ise oma ideedest ja inspireerida sellega teisi enda ümber. Sellest saime rääkida ka 2017. aastal Tõrvas toimunud kohtumisel president Kersti Kaljulaidiga.
tankla omab meeletult suurt rolli Valgamaa noorsootöös. Siia on koondunud vedurid, kes tahavad ja suudavad seda koormat vedada. Neil on ideid, tahtmist ja soovi noortele ning noorsootöötajatele erinevaid võimalusi pakkuda. Just tahe panustada sellesse, et noorsootöö Valgamaal õitseks. Noored tuleksid kodukohta tagasi ning aitaksid kaasa aktiivse ja väärtusliku elukeskkonna kujunemisele ning tulevikule mõtleva Valgamaa arengule. Just see on oluline.